comezamos. Vou comezar de cero. Nova partida. Márcame difícil. Vale, comezamos en difícil. Comezara outra vez como nómada. É o que máis se axusta a min. Vamos a ser un chico de las City, ahora que vivo en Vigo, e se non vivo na Pobra. Vale. Vale, a ver. Como mola. Se vexo algo que me guste mínimamente. E pois xa moldeo. Este mola bastante. Joder. Tono de voz masculina. I'm V. I'm V. Vale. Tono de piel. Sempre os fago brancos nucleares. Peinado. Tengo 04. 05. A ver como puedo girar. Que vou a cambiar todo entón. Vou buscar unha forma de cara así mínimamente... que me chame. Que para min é o peor de facer a forma de cara. Xa podía ser. Non. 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 O pelo. Punk. Non. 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 Non sei se podo exportar... Hostia, ponche os pronomes. Os personaxes referiránse a V con pronomes masculinos. Hostia. Que tal, Fedello? Hemos vuelto. Está rematando xa isto? No, acabo de empezar, Si só remataron. Ah, bueno, non sei. Anunciaron un DLC tocho para este verán. Bueno, para o verán que ven. Estou buscando aí algo que me dé boas vibes. No. Que me encanta o personaxe que tiña na outra. Non, non. Rematarán na próxima serie que fagan de Netflix. Creo que teño sen censura, vamos. Quero decir, ninguén se vai escandalizar, penso. Quero decir, hai pitilins. Estou buscando unha forma de cara que me chame. Non. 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 Que
¿Qué pasa? ¿Nunca viste un pitilinfe de ellos? No. Bueno, ese... No. Este es en barba. Barba. No me gusta la nariz que tan. A ver. Voy a dar a continuar a ver se hai unha maneira de exportar o personaxe. Pero pouco tempo... Que va. Non hai tanta cousa. É que vin agora xogar un montón ao Cyberpunk. En total xoguei unhas 60 horas. Mirei canto tiña no Elden Ring e tiña máis de 200. Entón dixen, bueno... Me gustaba este personaxe máis. Eu mirando aí como era outra. Pero agora que se certificacións, cosas... Sabes, o que se fai por comer é foder. Tens que facer como a min e vivir de branca. Difícil non está sendo o xogo, está sendo a selección de personaxe, va. Ah, máis ou menos. Esa é a mesma cara, máis ou menos. Non? Non. Mandíbula demasiado cuadrada. Ollos demasiado saltóns. Demasiado fina. Voy a cambiar o peinado xa a ver que tal. Ten os ollos demasiado de malandrín. Este ten cara de cabreado, eh. Vamos a cambiarle, a ver. Ah, así que estabas aquí, eh. Vamos a poñerlle a rosita, quitarlle a... bueno. Vamos a quitar la barba. Peinado. Voy a poñer o peinado que teño no outro xogo, que era este. Os ollos, vamos a cambiar. Ah, non. Cor de pelo. O bonito de ser daltónico, eh. A ver. Escuro.
E xa as temos. As teñas están bastante ben. Un pouco calviñas. Cor das cellas tamén. Poñemos a ultra clara. Nariz. Mandíbula está. Estela barba non hai. Cyberware. O mítico. Este non que me taga para as tatuaxes, tatuaxes, tatuaxes. Este. Tatuaxes faciais, sí. Pero estas do pescozo non me convencen nada, eh. Perfección, sí. Ah, son pecas só. Vale. Non sei, manchas. Uñas, cor de uñas. Estilo de... Tamaño do pene non disponible. Que? Tatuaxes corporais. Un blackout. Pois acabarei co blackout raro porque cicatrices corporais non se notan. Xenitais. Teño un pitilín. Vale, agora sí. Vamos a quitar os xenitais. Teño parrus ou non teño parrus? Non quero nada. Pero quero lle sacar... Ponlle parrus. Hola, Cate, que tal? Non quero poñerlle nada. Quero que faga pis en... Por Bluetooth. Pintalabios tampouco. Sombra de ollos, amarelo. Nah. Vamos a poñerlle unha negrita. Epa, así. Vamos de edgy total. Dentes. Non estás negros. No. Prateados, dourados. Ou normais. Non. Piercings. Moitos, demasiados, bastantes. Básicamente os que teño. Non, non, non. Hostia, sneakevites, Meu Deus. Vamos a poñer estes, así, fulemo, É que lle quero sacar a... Quero lle sacar xa as tatuaxes estas do pescozo porque son terribles. Dentes, sombra de ollos, cor de sombra, estilo pintalabio, colorete. Bueno, pequeñas que como a mí. Epa. Imperfección xa teño. Unhas. Longas. Curtas. Longas, cortas. Vale, cortas. Cor de uñas. ¡Ey! Negras desfeitas. Plan emo total. Con llamitas. Así. A ver, pitilín, pitilín. Cicatrices, tatuaxes. Joder. Que as tatuaxes da cara estas do pescozo porque son horribles. Tipo de pel, ton de voz. Boca, mandíbula, orellas, barbas, telebarba, cyberware, cicatrices. Colorete, colorete, imperfección, uñas, cor de uñas, pezóns.
Pezóns non tocamos, non? Ah, sí ou non? No, non queremos tatuaxes corporais. Joder, son ca... Me cago en Dios, tío. É que as outras son moi de guasón. Este é un blackout un pouco raro, parece un mapache. Que fago? Que fago? Bueno, Fedello, boa noite. Pórtate ben, pasa ben. Vai pa a camiña, ignora que estás. E nada, unha aperta. A ver se non sigo aquí mañán. Só me quedan as tatuaxes da cara. Que non pode ver estas sen as do pescozo que son super foleras. Bueno, cando lle poña unha cazadora xa non se ven as do pescozo. Entón, no. Vale, valores. Epa. Vale, reflexos. Reflexos ao máximo. Constitución. Bueno, el resto máis ou menos. Busca vidas, ven. Aí vamos. Y epa. Comezamos. Pulso B. Bueno, xa me arrepinto de poñer as unhas de cuadrados, A little anesthesia. Anestesia. Recolocarte o nariz. É verdade que teño chamucado. Motherfucker. Everything chill, mano? Everything Baxter chill, tried man. to mug me. I handled it. Oh, local guy. You really think somebody local will try to mug me, Pepe? Pepe. Listen, V. I got a problem. Serious this time. Find yourself a hole, sounds like. ¿Qué necesitas, muchacho? Knew I could count on you. It's, Kirk. I owe him. Don't pay by tomorrow, said he'd bust my legs. And he don't joke about that stuff. Got cartels in his corner. Tengo los cárteles. Kirk? Every man, woman, and rat in Haywood knows he's a fucking shark. My bro jumped the joint. Deserve the hero's welcome. I know I fuck up, V. I'll talk to Kirk. Terei que falar con él. You're gonna owe me one. Acabo de colocarme una nariz. No es la primera vez, pero... Saving my life, V. Truly. Demons walk with him. They tear at his soul. But I'll tell him you're
last delivery. No, that ain't possible. ¿Qué pasó? Epa. Por la familia vivo, pon ahí. I was at the hospital today. Javi's got some broken ribs, but praise Jesus, the bullet didn't hit any organs. Tú tenías pensado beber The esto. police manhunt. They were chasing some dealers. So he had it coming, eh? He was just standing there. Standing, understand? NCPD pigs were shooting everyone. Los pinches The dog policías. never has. Having brown skin. That's the only thing he's guilty of. No, pinche. Vota por Parlaz. Ministro, bla bla bla, bla bla bla. ¿Qué pasa, sus manos? Epa. ¿Qué hay? Tian Chapolet. Pónmelo. Rangangan. Otro pincho. Hola. Eres un pinche aspirante del montón, pura mierda. No está mal. Piss off, slacker. Piss off. Quisiera cosas más bonitos. Ah, parece un puff, ¿eh? ¿Qué tal, Kadama? Hola. You don't look so hard to me. Ah, mi ma. Hey, Kirk. Want to talk? V, been a while. Spin it. What you need? Pepe asked me to talk you up. What, he too shy to hand over the Eddies himself? Tell him I don't bite. Not yet. Cut him some slack, will you? He'll pay. Just need some more time. Do I look like a priest that runs a charity to you? You borrow Eddies, you gotta pay him back. With interest. It's common fucking knowledge. You suggesting I let a flaky cunt who can't keep a deal off the hook? Tengo jalupén. You let him off because it's me asking. Pues metas, You gracias. know me. Hostia, I'm a man of en madruga the chesos, So I need to jalupén. know what I get out of it. Transactions go two ways, I get that. I'll owe you a favor. Quedar en deuda no me voy, pero a otra opción que me daba. Got a Nova idea already. A ver, a idea. What's this? Grab a look. Mm-hmm. Cream ride there on the page. Only 4 of them in NC as of now. 1, Rayfield Regional Director. 2, Mayor Ryan. 3, a rental service. Uh-huh, and 4? Number 4 will belong to my client, just as soon as you clep it for me, that is. I do this, and Pepe's debt is squared. Of course. I'm a man of my word. You know that. Whole thing's simple. You swipe the Rayfield for me, I clear Pepe's account. Even toss in a cut for you, I'm such a nice guy. My man Rick works a parking structure by Embers, club where our Rayfield driver likes to kick it. There every Friday night, like clockwork. As soon as you appear, security cam shut down, gate swings up, the road is yours. Just A ver grab the si es Rayfield verdad. and roll out. Simple. Esto no acaba hamburguesa. ¿Qué? ¿Cómo? Who's the owner? Just an Arasaka suit from across Arasaka. the water. Spews cash out of every hole in his body. And his name? How would I know? Why would I care? It's a hot item and I know where to find it. How am I supposed to do this? Expect me to slide under the chassis on a skateboard for a quick hot wire? Fast and easy? Kirk, wheels like this got security systems. Pues eu foi a base de velo... Epa. De ver o do anime por todos lados. E quixen lle dar outra oportunidade. A ver que xa da outra vez mo pasara inteiro. A skeleton key for all Rayfields in the city. Come on, Kirk. Even you don't buy that. Kabuki's tech wizards sell more magical shit than this under the counter. Have a little faith. So,
We all agreed then. We are. Glad to hear it. Always said you were a bright bulb. Head to Embers in the Glen. Rick's in the garage. Embers. Perales has my vote. Man, it don't matter. Perales, Malone ain't getting a belt. Oye, Colorado barra, ¿dónde está? Ahí está Porta. Cabrón. How's it gonna be, Lee? Kirk's letting it go. Leaving you be. I'm not. You fucking owe me big. Vic, you're saving my life. I mean that. De veras, todos son. Hello. Pendejos. Puede quitar, ¿no? Callar. Escucha. Si no hay nada más. Met him down in Mexico. Militech Airborne, I think he was. Nicola. Son of a bitch. More like a weasel, actually. Nicola No Blue. idea how he wound up in the spec forces. Anyway, buddied up with some black clinic rippers. Started reworking corporal. Pues no. Ahí vamos. Es hogar. ¡Ey! ¿Qué? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Ah, vale, entonces doble salto. Mamá! ¡Ah! Vamos, vamos, vamos. Vale. Bueno, un collonado, ¿eh? ¡Ah! ¡Oh, cabaleño! Vamos, vamos. Otra, otra. Uma 4090. A mí se me chega a caminar. Non quero saber nada máis de gráficas ata dentro de 3-4 anos. Tantos puntos. $20. Carrot. ¡Ah! Mamá. Non calculei, ¿eh? Vamos á última, ¿eh? É como o xogo do dinosaurio, pero moito máis chunga, ¿eh? Non hai que ser algo ambicioso, Kodama. Pois mola, ¿eh? Grazas por xogar a carreira con tal. Os 5 primeiros conseguirán. Vamos a darle un poquillo más, ¿eh? Último, último, ¿eh? ¿Eh? ¡Ah! Así no, ¿eh? ¡Ey! ¡No me saltó!
Y estado de décimo. Bueno, nos vamos a pegar tiros, ¿eh? Ah, no, por aquí. No hay nada. Piancho. Ahí vamos. Coño para arriba. Cuando iba en plan turbo, sí. Fat ass motherfucker. Hey, why do I see no goddamn lemons? No goddamn lines? They're in there, for sure. For sure. ¿Por qué son latinos todos, Novar? Got a seg. No, non teño un piti, ¿no? Colega, que pasa? Que fas? Andas aquí a apañar cousas? Okay, I really need to say this. Coñazo. Before, don't recognize you. I just asked for a smoke. Jesus. Vas a marcha. Vale, el botón de correr. Spare veterans some change? Nada, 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 nada. ¿Qué pasa? Cybernetic god comes to devour its children. O Deus cibernético devora os seus fillos. Tell them to be ready. Yes, padre. Well, who do we have here? ¿A qué temos aquí? Me? Long time. Didn't know you were around. Got back from Atlanta a few weeks ago. See you got a good down-home welcome. How was it back east? Tell you later. Got something on my plate. How about you fill me in now? We'll give you a ride. Marcus, let's go. No hay nada, no hay nada, no hay nada. Necesitas lana. So where to? The Glen. Eu intentarei ir ao modo hacker, pero polos bugs non puidera. Así que agora xa me subín todo a reflexos. You heard it, Marcus. Por si acaso, depois podo yo cambiar, pero en principio vou ir así. Katana e reflexos. Busy already? I pick up something here and there. Nothing major. Máis gustame matar a xente. Opa. Appreciate the concern. So, Atlanta didn't turn out like you expected, huh? A viejo sabroso. Went there without expectations, actually. Well, except that it'd be better than here. É un 30 anos. Maybe it'll all work out for the best. Pois aí vamos. Vou mirar pola ventanilla un pouco. Nada, só xente. Que fai ese acelerón. Hijo de puta. Vaya blues tan rico. Madres. Que está pasando? Non vexo. Non podo ver. Están desde atrás. Stop the car. Ah, son do What's lado. going on? Business. You carrying? Business. Sebastian Ibarra. Looks like it's my lucky day What do you want? to settle our biz once and for all. Got an offer for you, Patty, so listen up. Soldado de Get calle, the sí. fuck out of Vista. Pull your boys off the street. I'll give you the Glen. Done deal. No more restless nights. See how generous I can Glen. be? Well, Patty, what's it gonna be? A counter offer. Turn around now and slide your ass right back into your ride. And your mother who lives on Pájaro. Pájaro. Safe and sound. The Lord is able. Sí, eu antes podía... Paraba o tempo, mataba a todos do campamento e o da katana para meter críticos era super básico. Please.
¿Qué pasó? Atlanta broke you. Meaning? You know what I mean. No te metas en nada. Ni en quién era ese, ni nada. Cala la boca y tira para adiante. Non esquezas que se meteron aí por salvarlle, tío, pelexo ao bailando outro. É como camiña a xente por aí. Pull up here. Right here. I'll just drop down below. Here, before you go. Your number. Could be useful. Maybe we can also work together again. Take ourselves back 2 years. Thanks, Padre. Gotta go. Gotta So go. go with God. Bueno. Epa, epa. ¿Qué pasó, muchacho? ¿Qué pasó, muchacho? A ver. What's up? What's up? Nada. ¿De ti? Look, I don't like it when someone stares at me. Penso que ata cheguei a ter dobles saltos. Se moito non se me vai a pinza. Oh, fuck. Fuck. You don't belong here. Cartas para vender. As cartas son como chatarra neste xogo. A primeira vez ia todo contento collendo as cartas pensando que era unha especie de coleccionable, pero non. V? Status. On location. About to find your man. Rick's one of the good guys, you'll see. I trust him like a brother. Como irmán para mí xa me coñeceu eso, sen máis. Acompañantes. E da que supoño que cando se acabe esta especie de tutorial, busca a Rick, opcional. Podré indo. Something I can help you with. Será este Rick. Kirk sent me. Mm-hmm. Camera's blind. You got 20 minutes. Do your thing. Vale, perfecto. Non podo entrar. Kirk, I see the ride. Your moment to shine, kiddo. Good luck. No hay nada. Eso. Let's take this piece of wonder tech for a whirl. You're a man of little faith. See? Vale. We're rich. Now fire her up and call me Subo when al you're on the way. coche. Tell you where to go. Hostia. Looks like this will be a cool breeze. Run, exploit, no sé qué. Hackeando todo. Get the fuck out. Get the fuck out. Epa. Wow, Fuck! you can drive. Now out. What are you doing? Chingados. Don't move! You're under arrest. Stay where you are! Hands where I can see them. Nice and slow. On the ground, motherfuckers, now! Hostia. A la verga.
Una encerrona nos fixeron, eh? Jackie Wells, my old pal from the hood. See you haven't grown an ounce wiser. Hey! Detective Stintz. Been a while, huh? Inspector Stintz. Same shit. Speaking of, your mug's familiar too. Come on, spit it How out. about I'm that? waiting. Pig that shatters. Un porco que fala. Left for Atlanta, looking for a slice of happiness. Guess you didn't find it. I've always Bueno, quedamos. Vémonos outro día, se tal, por aquí. Born here, Vai lived para a here, cama, pórtate died ben, here. e nada, falamos outro Looks día, like I was muchacho. Unha aperta. Rat got your tongue? You know, fuck all about me. Truth hurts, huh? Just watch your tone. I'm not a patient man. Come on, Stintz. Give us a break, huh? You lock us up, I just jerk off till trial. And then what? Worst case, we get some months. Hell, standing room only nowadays in El Bote. No, El pote. I'll be out early. Are these the thieves? Fucking Ordinary cheaters. street trash. Got him in custody, Mr. Fujioka. We'll be taking him now. It's a waste of effort. I have no time to testify or play in an investigation. Suggesting we let him go, sir? I suggest you toss them in the sea. Cuff legs broken so this trash doesn't float. Joder. Menos mal que se largaron eso. Fuck. Chingado. Epa. Motherfucker. Ugh. Honestly, for a sec there, things looked iffy. Wasn't sure we'd worm out of that alive. Man, same. Stintz is out to get people. Wound tight. But he does have a little honor left. Really think his sense of honor saved us? Well, and the fact he's Hayward born. Esta mellor o de o dos nómadas, o trasfondo de roubar o coche, de escapar e chegar á cidade. Nah, it was all my fault. Wait, what? Bueno, Pigs didn't water pois in nada, that ata mañá way. quedamos. My tech must have triggered the Boa alarm. noite. So, maybe now, as God ordained. Jackie Wells. V. Hey. I know you. You hang at the Coyote. Got the job to steal those wheels at the Coyote. From Kirk. You work with that sewer slug? Pepe wasn't big and can't afford to pay, so I stepped up. Gotta wonder about Pepe letting slimy Kirk boss him around like that. Heard what they say. He's backed by cartels. Cartels? No, listen. I know those cartel types, and I guarantee you, none of them have even heard of Kirk. El cabron's gotta learn. He don't do people in Haywood dirty. Come on, let's go have some lunch. Almorzar. You would not believe my mama's Chile de mi jefa. best in town. Getting one of my good feelings. About what? About us. It's a kind of chemistry, you know? No empeñas o carro diante os boys, muchacho. Come on. I'm fucking starved. Okay, food it is. Let's go. Hello there, Night City! Stanley here with you, and we got another day ahead of us in this city of dreams. Ooh, I love this town. Love it like you might love a mother who popped you out on the steps of an orphanage once and now stops you to ask if you got a smoke for her. Vamos, Every festa, new day means 100 new probar. but only half these gonks will survive a year, and that's if it's a good one. And why do these peeps come dancing? Un coche. Well, to be street samurai like Morgan, Blackhand, Apago de Blade Runner. the greater the risk, the bigger the bounty.
Los positos prohibidos. Dente a la verga. AC's legends. Know where you'll find most of them? The graveyard. A la verga. Not where you're from. Matters not where you start. What matters here is the walk you walk. In Night City. Vaya, en verdad que me salga. City of Dreams. Creo que es un brazo corto, entonces que mirar los brazos. Probably crawling with the pendejos that kidnapped her. Eyes and ears open, all right? Speaking of which, got you a little something. Militech. Militech training shard. In case you need to brush up on your dance moves. Down for some target practice in VR? Sí. Sure. Why the hell not? Hostia, un pendrive. Chufa. Let's begin with basic combat training. This session will be recorded for subsequent evaluation. This course is designed to reinforce your fundamental combat abilities and hone your reflexes. The skills you gain here will help you survive, even excel on the battlefield. I will train you to be effective with firearms, because at Militech... Militech can't encrypt for shit. But they clearly got drill and jarheads in their blood. Now, Station 1, you maggot! Move, move, You man! Cala la boca. No me berres, hostia. Let's blast through a tactical target practice program. You know, a little warm-up. Pistola. Dispara RT, apunta LT. Y recarga con SE. ¡Ah! Yeah, I didn't think you'd find that too tough. What do you say we crank it up a notch? Not bad. But it's more realistic if the target's packing iron. Quit standing around and take cover. P para agacharte. Allá. You took a hit. Use a reanimator to patch yourself up. Sí. Head to the training area when you're good to go. Oh, look. Brought some chooms with him this time. You know what to do, V. Epa. ¡Ah, merda! Pega un chimpo, pega un chimpo. Otra vez. Me cago en Dios, tío. Karma. Ah, vale. Botón B. Eu pulsaba A polos botóns da Switch. ¿No está? De puta madre. Hacking's the next item on the menu. Might notice I tweaked the course material a bit. Vale, hackeo. LB.
This training module will teach you how to apply. Work a little hack magic on the screen to distract the guard. Ejecutar. Corpo Eso. trash. Style over substance. Good. Now take him out quietly. Epa. Never smart to leave behind any trace of your handiwork. Especially the dead kind. Now pick up the body and hide it somewhere. Okay. Now try to take him down in one slick move. Epa. Think you're ready to try hacking some gonks in real time? Have fun! Eso está. No recuerdo cómo era esto. Tengo que encontrar un 55, un 55, un BD, no BD, un 55. Así que 55, 55, BD, 55. Now, detonate the grenade. Eso está. ¡Pum, pum! ¡Epa! Pues a ver. See? Just needed to shut your brain down and follow orders. In true Militech fashion. Not too shabby. Militech's algorithms put you on a decent run. Got a... Ah, no, el hackeo, ¿no? Work a little... Hack magic on the screen to distract the Eso guard. está. Corpo trash. Style over substance. Good. Now take him out quietly. All right, all yours. Take him out. Terreno letal. Never smart to leave behind any trace of your handiwork. Especially the dead kind. Now pick up the body and hide it somewhere. Aquí está. Okay. Now try to take him down in one slick move. Eso está. Easy peasy. Think you're ready to try hacking some gonks in real time? Have fun! Vale, esto era así, era así. Esto era así. Era así. Fin. Now, detonate the grenade. Eso está. Vamos a la siguiente. Pumba. See? Just needed to shut your brain down and follow orders. In true Militech fashion. Under my wise command. Got additional modules if you want to hone any other skills. Before you finish up, don't doubt now. Sigilo. RT, ataque. Right.
So first, let's shape up those stealth skills. Marca todos los guardas. ¿Está? Ah, vale. Vale, estos están quietos. Este mira para frente. Find cover, quick. Nice, nice. Now, move slowly towards the exit. Stay out of sight. Nova, well done. On to the next area. Vale. Now the same Pensé thing, que only sería with the camera. más difícil. A ver. Que moito me gusta falar a mí. No puedo hackearla, ¿no? Joder, tío. Yo como conocéis de qué color es. Back to your training, recruit. Nice Vamos work a ver. today. Just stand on the platform. All right. Some Meu advanced Deus. combat techniques for dessert. Vale, Then a we wrap última. this party up. Supoño que me Time xuntará to get todo down no. and dirty in close quarter combat. Take him down. But careful. Looks tough. ¡Ah! Okay, that'll do. Now maybe we find someone closer to your weight class. Toma, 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 toma. Vamos, vamos, Tash. Castiga, castiga, castiga. Ahí. Cargar un pon... Vale. Aguante. Vale. Let's bump things up from easy to normal. This next fool can block your attacks. Ah. Vale. ¡Epa! LT bloqueo. Vale. Dull bit coming up now. Blocking blows instead of dealing. Ay, ay, ay. ¡Epa! Ponte consumido, vale. Epa, epa, epa.
Now this fool loses his footing every time he swings. Use that. Get in there and land a counterpunch. Vale. Toma, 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 toma. I like that. V, want to see this fool punch in air next. Don't let him land anything. Toma, toma, mamá. Easy peasy. You've done well in mastering the way of the fool, young apprentice. I can teach you no... Let's move on to melee weapons. Grab a sword. Good. Now show me what you've learned. Armas da... Vale. ¡Ah, mamá! Almost. Again, from the top. Ah, está subiendo armas blancas. ¿Qué me mató antes, hijo de mil putas? Venga, venga, venga. Looks like you're cruising already. Hop on the platform. Eso está, ¿no? Good luck, V. Bueno, bueno. ¿Cuál era el botón de dispararme por el chan? A ver. Vale, eso está. Si abrimos... So, not bad, huh? Now we can get down to biz. Let's do this. ¿A dónde nos metemos? Porque seguro que hay un marronazo. This way. Un coche. Un tipo. Señor mendigo, déjeme una pipa. Chacho pistache, personaje. Chacho pistache, personaje. No tiene puntos. Inventario. A ver, ¿qué me acaban de dar? Fracachola nada. Corpo nada. Cara nada. Atuendo nada. Ahí vamos. Tengo pipa. Tengo una pipa. ¿Cómo se guardaba? Dos veces sí o algo así. Sí.
No tengo a Dorset. couple hours back. Suspected abduction. Target could have possibly flatlined already. Not sure you're in time. We're in time, Bug. We. Sure you're on phones, but that don't make you any less part of this squad. Squad. Charming. Charming. Bug, could at least try to be nice. You want Nice, nice, supportive? Call the damn helpline. Musicote. Looking for 1237. Target should be inside, but I got zero eyes on her biomon. Fingers crossed it's not too late. Ugh, I hate this life or death shit. Door. Hurry. Think you can trip it on your own, V? Low profile. Are we fucking late? Is that her? Is that our target? Sandra Dorset's protected under Meu Echelon 2 Deus. corporal immunity. Our girl's top shelf. This one's packing black market Zeta Tech repros. Typical back alley fix-ups. Not our lucky gal. Let's keep looking. Mira, eyes up. Pendejos ahead. Pendejos ahead. Un beso nada, meu Deus. On your toes. More bodies incoming. They're almost on you. Chíngate a esos mierderos. Score big on that last grove she's got. ¿Servirme de algo? Vale. Aunque me queda a tomar por lo cual. What the devil? ¡Epa, mamá! A ver, vamos a mirar los minimapas. What the hell? ¿Qué me ve ese de ahí? I'll kill you and make a curse for my wife! Hey, V! Heads up! Careful, V! They got you! Шевелитесь, придурки! I hear them! Gas is still crawling. Clean it up, clean it out. Don't want to be bringing the target out under fire. And definitely don't want to Estamos slow bien, things down. epa.
time neither. ¡Ah, caen! Vale, sí, está en difícil, cargar el último punto de control. Vale, a porta está ali. Entón, se consigo distraer a todos desde o outro lado. Isto xa o fixo, non? No, esto ainda non. O pincho este. Listo. Sandra Dorset's protected under Echelon 2 corporal immunity. Our girl's top shelf. This one's packing black market Zetatech repros. Mira, eyes up. Pendejos ahead. Quiet, V. Vale, un fora. Aquí hay un cuerpo reenchufado. Un xogo como este. É que son unha persona moi calmada, Cote. Estou en paz con todo, Ou que xa viven moito este tipo de situacións na vida real. E como? A ver. A ver que podemos facer. A ver. Vale. Epa. Mamá, Cabrones. Thick as focus. Let's wait and plan a spree. Take one down. Just real quiet. Hey, one closes. Let's take them. Mamá, conseguimos pasar, ainda non sei como. Hai que esperar un momento sempre. E agora por aquí, non? Non ven. Estou mirando pola nevera a ver se me facía algún servizo. E aquí non podo fazer nada. B, un C, vale. Un C, xa está. Vas como mesmo. Demasiadas noites turbias por Santiago, por Vigo. Acabas aprendendo. Quero decir, os xogos é como un reflexo da vida, sabe? ¡Ah! ¡Mamá! ¡Ah! ¡No, no, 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 no! ¡Ah! Vale, en canto vaya para outro lado, supoño que intentarei tirar. Vale. Don't see any movement on the sensors. Looks like you got them. You're clear to go. Shit, where the hell's our target? Look around. Gotta be there somewhere. Non ten que andar lonxe. ¡Mamá! Corpo identificado. Jesus fucking Christ. Hostia. Mira por.
Hartos. I wasn't made for this shit, you know. Chop shops. What they do to people. Fucking scabs. Mensajes, juguetes. Tenía un montón de movidas guapas. No sé qué. En redes. Eso está. ¡Ah, muchacha! Got our target. We make it? She alive? About to find out. V, jack into her biomon. Need to know what we're dealing with. Jacking in. This does not look good. Bueno, creo que sobrevivía. No me acuerdo. Para el de biomotor. Sandra Dorset, Tramadol. NC570442. Traumatine Platinum. Platinum? Shit. Trauma should have swooped in if she sneezed. Guessing they jammed the transmitter, Sig. Looking at a hacked biomon, firmware reconfig, or a neurovirus. Carajo, T-Bug. Carajo, T-Bug. This is tubs, ice, hooks, and cleavers. Scott Muncher's hack, huh? Got an idea. Check her neural cord. Find a shard? Yeah, pull it. That'll be what's muting the biomon. Found the shard. Removing now. Check the biomon. Anything change? Greetings, Sandra. If you are conscious, assume recovery position now. An emergency evacuation unit has been dispatched and is due to Hostia, arrive at your ciento y location tantos in segundos. 180 seconds. Biomon claims trauma will be here in 3 minutes. Your premium plan will cover 90% of the projected costs of your rescue and treatment. Ay, pobrecita. Oh, fuck. She's flatlining. Okay. Need to know what's going on. Jackie, air hypo. Fuck, this is bad. Hey, catch, vato! Catch, pato. Ah, se me gustó. I think... Holy shit, it worked. Fuera, cabrón. Get her outside. Sin matar a ninguém, eh. Scav rats abandoning ship. Must have seen trauma. Decided to cut their losses. Brown. Stand clear. Initiating security protocol. Follow all instructions. Stop in the doorway. Stop in the door. Place the patient on the ground. Ahí queda. 5 steps back. Now. TT-133 to control. Patient NC570442 secure. Stimulants being administered. 70 milligrams dopamine, 110 norepinephrine, 800 fibrinogen. Habla con Jackie. ¿Qué Let's pasa? get out of here. Elevator gets us to the garage direct. Good work. Shit show's over. Cutting my wires now. See you in the near future. Listen, mano. I got this thing. Got a date with Misty, but Voy a mirar si hay algo por aquí perdido. how's it gonna look for me? Won't leave you hanging, Jack. But don't get used to it. Munición para la pipa. Nada más, ¿no? Chaleco. Granadas. Camiseta.
Inventario. A ver, tenía un chaleco, ¿no? Aquí está. Los pantalones. Vintage 3,9. Pantalones de nuevo. Nope. Mejores otros, botas, cambio algo. Vintage 3,9, 3,9. Está básico. ¿Esto está? ¿No? Pues ahí vamos. Durum. My ass, V. Thank you. Lotería. She's all yours. I'm beat as it is. Oh, almost forgot. Should get Wakako on the hollow. Tell her the job's done. Teléfono. Wakakakara. Hola, señora. How did it go? Our client is alive and well. Of course she's alive and well. That's what we agreed, isn't it? Splendid. Your payment awaits you. Ready to come and grab whenever you like, even right away. But I guess home is the only place you wish to be now. The NCPD has surrounded Watson. The district is closed. If you're to make it past the cordon, you must move fast. Thanks for the heads up. Swing by to see you later. Words out the NCPD's gonna Vale, put eso en Watson on lockdown. reputación. If I'm gonna sleep in my own bed tonight, we better put it in fifth. No recuerdo con qué reputación se podía comprar a Moto Akira. Lo conduzo. Esto va a ser malo. Un colchón, un perrito caliente, como mola. Ahí vamos. Ron, ron. Ahí vamos. City like any other, just bigger. Nah, mano. Not just any other city. Morgan Blackhand, Andrew Wayland, Adam Smasher. Adam Smasher. Legends are born here. Era un tipo cibor enorme que trabaja para la corporación japonesa. Let's grab a tight bite. What do you say? Jackie, they're locking down Watson, remember? Oh, shit. You're right. Is it just me, or... Oh, fucking knew it. Man on our ass, tailing us. Chingado. I don't like this. Ni tantito. Scab! Hijo de puta! Fucking drive, Jackie. Come on, Pete! Hands, keep her steady! Hold tight, V! Holy fuck! Mierda! Perdón! Got you, assholes! V! Aim for the driver! Chingado! ¡Chingado! Scratched your baby up pretty bad. Sorry. Con Dios. Así, sin verdad nada. Let's just focus on getting home. Chingado. Go, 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 go. I was gone for a minute, now back for another. Let me paint you
stops. Zona Kabuki. Ah sì, ricordo che era un... Ah, un exoskeleto. What is on lockdown to further notice? Necessary security measure. Officer, ma'am! Damn, are we ever lucky we ran into you. Really? What's it that makes me so special? Heart of gold? Cause Oh. somebody with a heart of gold can understand just how much I need to get back to my girl. Quería... I mean, I'm trying to be a stand-up guy. She's giving me a chance. No puedo hackear nada, ¿no? That's a shame. Look at him. No model citizen, maybe, but he's a good kid. Let them through. But they're the last. Eso me gusta. Okay, on your way. You have a good evening now, officer, ma'am. She took a liking to you. Hay que dar esperanzas. Grabbed her by the gut. Right. I'm loyal, stable in my affections. Mm-hmm. And unassuming. You get it. Se sospecho de todas las furgallas que nos ha dado. Doesn't look like your average bust. These ain't your average badges. That's MaxTac. NCPD's Max Tac. MTAC rolls in when things fly out of hand. Yonks out there, though. Just a midday snack for them. Well, show's over. Poor bastards. But they had it coming. Aquí en África. Vamos, suprimimos OBS. Y llegamos a un nuevo edificio. Ah. Sweet dreams then. Tell Misty I said hi. I will. Ahí luego. Vaya a casa. Es como corre, tipo. Subido de nivel, subiendo de nivel. Atributos. RB. Ventaja disponible. Vamos a reflejos. Fusiles subfusiles. Armas blancas, armas blancas. Defensivo nada. Ventaja nada. Velocidad de ataque. Vale, ahora sí puedo dar más espadazos. Personaje, un punto de tributo disponible. Y ahí vamos. Bug. Forgot earlier. A runner I know has something you could probably use. Zip in your deets. Has hecho contacto. Ah, sí. T-Bag. Ya estamos. Chavolo, querido chavolo.
Abrimos. Fogar, 12 fogar. Vamos a coger todo. Meu PC. Mensajes 3. Estafa nanogel para pene. Sufrió un ataque. Mal guardado. Bueno, caray. Estafa o sea, es normal para el crecimiento de nuevas células, por favor, Espérate, no espello. A ver. Hola. Tiene un poco de cara de pan, pero... ok. Confirmamos. ¿Qué pasa, man? Ahí flipado. Brazo corto. Dejamos de mirar. ¿Qué hay por aquí? Vale. Saúde. Y para darme una duchita rápida. Un pincho. Vale. Comidita. No me quiero sentar, ¿no? ¡Ey! Un chamuco, ¿no? Un peluchito. Una camilla. La ropa. Abrir el armario. No tengo nada, ¿no? No. Son pobres, son pobres. Abrimos. Vamos a ver las pistolitas. Ah, bueno, una katana. Hay un montón de cosas, ¿eh? Unicornio negro. Vamos. A la saca. Chaqueta escolar lobo. Camiseta de Galaxy. Camiseta escolar. Ah, do The Witcher, claro. Personaje. Inventario. Camiseta. 9,9 blindaje. De Galaxy. No, prefiero. Ah, de The Witcher, ¿no? Torso. Ok, chaqueta. Vale, no sé. De matado total. Eso está. Y ahora para cama. Vas noites. Epa. Que tes nas mausiñas, meu home. Acto 1. Pues comezamos o acto 1. Nada, vou deixando o stream por aquí. Mañán continúo con isto. Se dio lo quer. E se non tamén. Nada, por aquí vos deixo. Un aperta a todos, como sempre. Un biquiño. Se agardou. Garda así. No. Hai que guardar a la vía ya. Non quero borrar as partidas. Nivel 34. Xa está, guardado. Pues nada. Ata aquí chegamos, xuventud. Dedica.